Będzie też tekst do wiersza Oli Baczyńskiej. Miłość oczywiście nie zawsze jest czymś, co przynosi radość. Bywa też smutna. Pieśń Mołowity. Piosenka oparta jest o legendzie o Mołowicie. Nie wiem, czy znacie taką legendę. W każdym razie legenda dotyczy pięknej damy Mołowity i Przemka. I historia była taka. Gdzieś tam w okolicach Lizbarka Warmińskiego, później sobie rzeka Łyna. Tamtędy przechodzili kiedyś krzyżacy. Krzyżacy przechodząc zobaczyli, jakiś tam był ich wielki kontur, czy jak to tam się nazywa. Zobaczył piękną Mołowitę, zakochał się w niej od razu. No i, że tak powiem, chciał ją mieć. Taka zachcianka. No i, że tak powiem, poprosił swojego jakiegoś giermka, Przemka, którego gdzieś tam kiedyś jako dziecko uprowadzili krzyżacy i przygarnęli go, znaczy zabrali w zasadzie go do siebie. No i powiedział, że mają, że tak powiem, uwieść, mu ją przyprowadzić, a w zamian za to dostanie rycerskie ostrogi. No i Przemko, no co miał zrobić, no taki rozkaz pana, poszedł, chciał zdobyć dziewczynę na poczet, że tak powiem, swojego szefa. No ale co, no zakochał się w niej i ona się w nim zakochała. Jedno, ta miłość niestety nie przetrwała zbyt długo, bo dziadek Mołowity wiedział, że on jest od krzyżaków. No to zakazał się z nim spotykać. Co więcej, zabrał Mołowitę i wyprowadzili się wiadomo gdzie. No, Przemko zrozpaczony, nie wiem, już swojej, że tak powiem, miłości, błagał wszelkie bogi, rzeki i inne takie, że tak powiem, rzeczy o to, żeby mu pomogli odnaleźć Mołowitę. No nie udało się, to potem prosił, żeby chociaż zamienić go w kamień w tym miejscu, gdzie że tak powiem, gdzie ona stąpała po ziemi. No i, że tak powiem, to się ziściło. No i legenda jest taka, że na bazie tego kamienia węgielnego, w którym został Przemko, zbudowali zamek w Lizbargu Warmińskim. No i ten zamek, że tak powiem, miał być chroniony przez lata. No i tak, żeby sobie się stało, bo nigdy nie był spalony. No, pieśń Mołowity jest to pieśń właśnie trochę oparta o tej legendzie. Posłuchajcie.